lesome la metsotso re le bantše fela go iriela ja bo lesometee go 98.7 bjale ka ke bontšhitše nnete gona gore nakong ye sa fetšeng pele ke tšona bakena le moroka ka fa moroka šo modimo ya kgotsošia otlhe moroka a tšea o kgapetše batheletši ba School FM ka ona a ke go tame moroto mogolo a ke dumediše magoši a ke dumediše baruti ba profeta a ke dumediše batheeletši ba bagolo ba sekhukhune ke a letamiša mangaka setšo ke a letamiša magagešo ba etapele ka go fapana go lela gausi mo le leng gona a ke tamiše balli ba rena ba letšatši a ke tsebiše batho gore go sasa re gona magagešo ba le ba nyakang go hlapa ba nyakang go futha ba nyakang ditaelo ba tshwenyang ke hlogo ba tshwenyang ke maoto ba tshwenyang ke bothata bo bogolo ka gare ga malapa a bona ba sa robale ba neng le bothata bo bogolo mabapi le tabeng ya diješo ditaelo di gona magagešo di nyaka lena gore letle le dikgwetše ba le ba le apešitšeng maswiswi ba nyakang go bona le sabe le tšwelopele ba nyakang go bona bana ba lena ba fetoga ba le tsogela maatla ba elwa le lena ba nyakang go bona le etla go feleletša le ba le bothata bo bogolo ka magaeng gore go tsoge tlhakatlhakano le seke la bona bophelo godimo ga bana go no phela go ne le ntwa ditaelo di gona godimo ga malapa ao e leng gore ba tshwenya ke magadima ditaelo di gona magagešo itlang le dikriye bana ba sekolo dikolo di butši bana baešo tsenang sekolo nako e sa dumela tsenang sekolo kgolofelang ba le paletšego le thitšitšwego modimo gona o a tseba modimo wa badimo ba gaborena kgolofelang boelang tšeo di padileng le di babaleleng gomme le diphaseng le dintšheng ka ditlhora bana bešo a ke seke ka senya nako ke amogele balli ba rena bao ba tlilego go ba le rena mo lekgono bošegong bo re tle re kgone go ka ba thuša ka lebaka la gore batho ba modimo ba tshwenyega ba tswile ka magaeng mabapi le tabeng ya mathata a o e lego gore ba gahlana le ona ntate morota mma gore na le tate ke le moroka ke a le tama le kae tloga o batamela mo mama ya mme ke mang le tswa kae gae dina la ka ke nna Olga ke tswa Madibong mma ke Olga o tswa ka Madibong o sepela le tate ke mang nkišetše se le kopelana le mo go tate ke 10 ke tswa ka Madibong ke ba ga mang ba Makua ke ba ga Makua ke ba bina kwena sa jwa all right go tlo bolela mang re fa ke mang ditaba gare ga lena le ba babedi e bogogele ka mo go wena ditaba le tlo di fa ke malome ke malome a ie mola go malome ba mmie le yona ka bothaga gore malome re kgone go mo kwa ga botse ke mo je ditlhoga ya le ka thoma la re fa ditaba malome le tlile rediong le tlilo nyaka thušo se segolo ko go bolela mathata a le tla išang dilo ka moka tše e leng gore le kry-a matshwenyego go tšona ka gare ga lapa malome re feng ditaba ya ka 2022 sa le ka ba diphapano le monne mongwe ka Pretoria re ba ka mpakiša dilo tšaka ra tsena re cabana le mo ke tšo ka fetše ka pele gore ke mo iše letsogo go tloga moo ka thomo o kwa dilo ka mo ditsebeng ka re tsebetša ka go teng mašata ka mogare ka thomo hlakahlakana e be le gona go thomo go hlakahlakaneng ga ka gana moo o hlakahlakane go ba bakae malome gona le bakile eng le monna owe monna o re bakile be ke rekiša di-chips dikota ke riela ke rekišetša magago so monne tšatši di lengwane o tloga nnela jwala a e fetše o tšo nwa jwala ke ga tlo thoma tšona tshele tšeo a mpotša gore le ile a ka mo patele ditshele tša tsogana moo ga ba qena le itšhane matsogo gana fago ka ke thoma ke hlakahlakana ke opa ke hlogo ka mo ditsebe go kwala mašata le mo pelong go baba go fiša le matheka le matola lona ba fiša a re tsene tabeng ya go hlakahlakana malome hlogo ke hloba boroko
go batho ba ga borena bontšhi ya ba tshwenya ene bontšhi ga ba kgone go tseba gore ba ka fola jwang moleko wa mothebolo ge ba nyaka motho ba mothoma ka go mo opiša tlhogo tlhogo ya go gana go ema ya go opa e opela ruri e opa e go fa modukologo e opa e go botša gore ene o robala motho wa modimo mo gongwe o tla loka tlhogo ya go opa o nwe pilisi gane go fola ke tlhogo ya batho ditsebe tšeo kwang go lla dilo ka mogare ke moleko wa lefofonyane le e leng gore ba tla be ba go nyaka ka lona teng ya gago e ne le ditlhabi ka lebaka la gore o lwele le motho go a kgonagala gore o lwele motho o bone a sa go swariše a re a go molato monna Makua a ke go swariše ebile a ke dire selo o tla tsamaya o di bona gane o tšea seaparo seo mo go baditšeng ka sona o se iša go bonka dingala ge ba fihla ba tšholola dipheko ga ba dingale ba re o right a re tšeeng seaparo se re go batšeng Makua gobane Makua ba kemišeditše go bolaya ngwane wa batho then o tlo o thoma go ba le mathata o opela ke mmele ruri peini ela ka nako ela lebelele go batšana e thoma go dulela mo go wena o tlo phela ka yona o thoma go gwatlhafala o thoma go fetoga mogolofadi ka lebaka la gore mmele wa gago wa ba ka mogare Makua jwale se segolo se se ntšhošang godimo ga tše ka moka o di bolelang ke moleko wa tlhogo ye santse re ilokišebe gabotse go opa ke tlhogo ya go gana go ema ga go gabotse Makua go tloga go se gabotse tlhogo ye e go opa bošego e go opa mosegare wa nwa pilisi ya fola goba ga e fole go diragalang ka tlhogo ye tlhogo e nkopa bošego le mosegare la ke re ke no le pilisa e riege ke fetšwela pele ka go opa le tsogo la ka le ka mola right le lona o ka ra le sa bereke pala la ke hlapa ka ganong ke a sokola no ge o ya mo magweng ntate Makua a ba fele ba go botša ba re monna o hlokomele mokgwa stroke mare wa bona gore o hwa lehlakore ke makati ke lona tsogo le ka reke le berekiša le bereke no taba tša gago Makua di kweša bohloko ene di kweša go bohloko ke moya ba gešo ya le golle di a boa ka moga Makua ka mo ya ntate Moruta ke moya re fela re bolela re bo moruti malefo ba seke ba ba gole gore ge moya o fihlile ka gore moya ga o tlilo ke ebile moya a o ne nakwa gore ke tla neng moya o tla ka nako o nyakang moya o wa ka gore ka nako yeo ntate Moruta o bona eng pakie ya sesi a re ilokiša gabotse a tla ikry-e mo moya o tla ka nako e leng gore magagešo ga se ranagana ge moya o theoga badimo ba nyaka go bolela se sengwe ntate Makua mpotše ditaba mogala ba gešo mosadi wa gago kae mosadi le ena ke bolela so speech ntate Makua dilo tša gago di a senyega ntate Makua dilo tša gago di boela morago monna gešo ntate Makua o godile o tšwa magweng o buile leng o buile leng kua magweng ntate Makua go bontšha gore kua magweng bo o ne lebenkele a ka boa le selefile o boa le tšona dilo tše di berekiša tšeo no o ka se tloge wa ya go rekiša magweng wa bua o se ne selo o ka se tšee dithulusu gae wa ya go rekiša wa bua le dithulusu fela lapa le la geno Makua o leng ka gare ga lona ke eng se se botse seo se bonang ka mola gare ga lapa lela sona se gona se se botse se se bonang ka re go phela go kwala le mešite ka mo godimo ga ngwako lebaka le legolo Makua ke gore mo bophelong re phela le batho ba e leng gore ga ba re naganele tše di botse o kgona o kuka metšhene o sepele o ye magweng o re ke ya go loga leano mara fela Makua ge o fihla kua magweng o kry-a e le gore go thoma go thatafa ka lebaka la gore o ile ge o tloga mo go aba le ba e leng gore ba go etelela pele then ge o fihla kua seo se berekelang ga o sa se bona mosadi ga a swanela gore ge monna dipereko di fela a tšhabe no re swanetše gore ge dipereko di fela re tle ka leano le lengwe la gore re ka bereka jwang jwale go bontšha gabotse gore Makua ka kua lapelelela o leng ka go lona ga gone bophelo bo bokaone wa bajwa mosadi ga gona o berekile tšhelete ga e gona o buile le bolwetši go a kgonagala gape gore ge batho ba bona o tlo ba le tšwelopele Makua
ba go dire gore wena le motho e leng gore o dutse ka gagage and then ba tsoše diphapano le nolwa ka dilo tše nnyane tše di sa reng selo le fetse le go batšana ebile o rakiwa a kere ge o le ka gare ga lapa la motho go thoma go berekega makua le dira di a thoma di a tsena and then le dira di a thoma di khosa sefogohlele ba nyaka go bona go sa be nto e lokang jwale re tlo go thuša makua bana ba kae makua bana ba neng ba go bona o ne bana ba ba kae ba babedi se se ya ka tsena o ne bana ba babedi ya re tla go thuša e le gore bo monyetse mosadio ke ke ntšhitše magae and then go sepeleng le bakileng tate makua a ra ba ka selo ra ke speech ke ile ka magwe ke bua ka go ja a se gona magae all right se se wile se se moya o ne ditaba se se go lebeletše ke malome mo go malome ke eng e le kgahlang a batamele kopelwana le mo go malome a re kgahle ke selo ga botsebile ke kwa ka re ditaba tša gagwe di thoma gare ya ga di thome mathomong ya nko re fe tšona se re fe tšona sese malome ne e le motho o e le gore ne a tshwana le batho ka moka tabeng tša dipereko be a bereka mmereko motse no bereka wele albany na bereka company ya albany malome a bereka gabotse a ena le mosadi ba sa tlhoba e ba le bana awa malome go ile o berekile di mereko wa sesefala malome a boa gae mara go boeng ga go gae o ile a boa gape a boela morago gape go la Gauteng a kry-a mmereko wa security ya ba bana ba thoma go ba gona malome ke mošala lapeng ka gae ga a dutse go direga gore a gopole go ntšha magadi malome a ntšhe magadi ba gopele mosadi le bana ba dule ka gae ya ba mokgekolo ra motšea o dula le rena ka re bo ya šetša e kwa go tsofala re tšhaba gore o tlo o šitela ngwana batho ka re bo sa le o monnyane okay awa malome o ile matogong a ile o leka go selela bana ke moka mosadi o dutse gante mosadi a re tsebe gore a o kgotsofa dipereko tša malome a di sa go kgotsofatša go tshwana le tša mathomong na re tsebe go tlogo mo ke ga mmereko le ona wa security o fela malome a thoma go tephelela ka go zula bjale mosadi a sepela re kwa ka baagišane gore gape ka mogabo lena go sana motho ene bjanong go na le dilo tše bohlokwa tše e le gore ba no di lesa mo jarateng e tlang le phuthaphuteng a wa nnete a re ya re hwetša go sena motho ene mosadi o ko re ra le malome a re dule kgole le kgole mo e le gore mosadi wa ka re ga tloga ka kwa a dulago a feta go rena a re laela sa ka laela motho o no tšea bana ba gagwe a boela ga gabo awa ra se be le bothata le seo a re tsebe mabaka gagwe malome o buile gae a fihla nnete mosadi a gona o sepetše malome go duleng ga gagwe gae malome re kwa ka baagišane ba re botša gore hei gape ka mo malome wa bereka bošego a re tsebe gore o dirang wa tula go ne mešito mmereko o berekang ko mogolo ene ko boima o diregang ga wa re tsogele tsela nnete re theoge a re fihla re hwetša malome o tšhupulla ntlo o kgatha dithapo fiša mapai ya go robala fiša diaparo le tša gage tša go apara gante malome o reng gape malome a e sa le malome o re mo tsebang o tšhentšhitše o jile bogale a re ke tiša polelo a gage e re motšiša gape ma-Nigeria gape ba re ke berekiša dilo tša ma-Nigeria nna ke busy ke a bereka e sepelang bjale wa bona ra motšhaba ka gore o jile bogale ke bogale bjanong okay re bjale marata ba ile so re tlo dira bang ka gore monno gape wa senya ene a e sa le yena a e sa le malome o re mo tsebang re okay bo gona le monno mongwe ba re mošile ka mo re na le ntlo ngwe ka montle ya one room gore ano go ska be gwana malome nako a sa tlwa a boya gae re direla gore a ska jarate ya nape ya no šala e noši go be le motho gore at least ba fela ba mmona batho ka mo monne le Zimbabwe a malome o rile a thoma ka monnola wa batho a koba monnola wa batho monnola o sepetse o tlile gore na lla re makua wa nkoba ka kwa gae jwale
o swere dilo tjaka go nyaka mphe dilo tjaka ke kgone go bona gore na ke ya kae gape ba le rena re mokgone ra motšhaba re botse monnola gore sepele police station maybe maphodisa ona a ka tla go tswela mogola ka se sengwe maphodisa e nne tabela ya gore a wa re tlotla ya ba batla go tšo gore ga botse go le so re tlo bereka bjang ka re malome o tlo official le dilo tša monno wa batho wa le Zimbabwe ke na le moratho wa moshimane ba kgonana le malome a boye gae a šetše a fitlhile re ga botse malome ka mokgwa le gore ke bogale ka gona ne ke nagana gore ka mo controla ka di-sleeping pills re reke nnipinyana re tšee di-pills tše re tšhele ka moara nnipe awa nnete go bile bjalo ba gare ba tshwere dikgang ka mo koloing malome o rile mo dipilisi di o berekang ka yena o la kgona go starta koloi a re sepetlele a fitlha sepetlele ba mo laola ka injection still awa o ka re o dutse sepetlele ga ke sa gopola gore o dutse how many days o ka re o dutse beke malome o rile ga boya wa boya e le motho a makala gore kganthe go diragalang ka mogae ga wa re ntse re motlhalosetša bjale o ka re taba gona a ke tsebe gore e motshwere botlhoko boima bo bokae ka re malome today ke bolela so malome a kgone go ya bathong malome a kgone go tswa ka ntlong a kgone go tswa ka gate a etswa ka gate o ra rona le lebaka le le serase la gore ke sa yo bona ke kole ba re mang wa thuša ke sa yo bona mothuša o dula le mokgekolo le ga ka re a o nrekele mokgekolo ke motho wa snave a o nrekele snave kore o ka re a ke tsebe gore o mo gatelela go bogolo bo bokae gore malome go sa diregang ka yena malome o phela godimo ga mpete bošego le mosegare o tsoga a yo ja a yo tlhapa fela malome a kgone o dira selo di-today lo ke bolela so a e sala thomile ke bolwetse ba gage ba di-depression a kgone go dira selo so e nngwe gape kore o phela ka tsona dipilisi tseo tša di-depression and then mpotse mo gaetse diaka malome ga le so bana ba malome ba kae godimo ga seemo se papa go bona leng ka gare ga sone a batle ba tlo mmona ba gona bona mara a batle a re ba bone le re yena o bolaya ke pelo ya gore nka fela ke ba bona fale a re tsebe gore yena le mosadi ola go diragalang ba lwa go fihla mo e le gore o mongwe o gana ka o mongwe wa bana a ke botšiše gaetsedi gore ge ka lapeng motho a thomo o timelela ke ba gabo re na le go fela re timeletše ke bana a se nka kgoro ya ba makua ba dula fase ba kgobokana gore mane nke re o botšišang gore go reng a sa ka ba roma motho ke a rereša ke re mane a sa ka ba roma motho ke ntwe ke e boletseng kare wa bona moleko wa gore o kwe mantšu ka mo ditsebeng o tlo fetša o fetoga mokgwa wa gore lefofonyane le go latlhiše kgopolo so malome o hloka thušo ene go thušo ye malome a e hlokang bana ba malome mma malome ba swanetše go tseba gore monna o gore a be so ke taba ya gore go bile le sela sa dipakišano ene ke bona ba swanetšeng ba bue ba tle ba lokiše taba ye bana ba malome ke papa go bona o a ba jwa motho ga a ba jwa o nyaka bana ba gage bona wena o setlogolo mara o swere mmereko wa go hlokomela malome gomme malome a ne bana o tlo mo hlokomela fela ka ge e le tate a nyaka bana ba gage e sa tlo mo gobatša gape yona nto ya gore a bone bana ba gage ene e sa tlo mmakela bothata so re ka mo thuša ka tše ntši fela ge pelo ya gage e se ya lokologa gore ke nyako bona bana baka o sa tlo re fa bothata bana ba sa le ba etlaneng la mafelelo mo ba etla go bona papa go bona ke gopolo sa lo ba bona neng la mafelelo ba tsamaile ngwaga mang ka 2022 a ke 2021 alright malome o ile o le bana ba ba kae mo go mme wa a monyetšeng ketse ke ba babedi alright ke eng se se ka go thabišang malome ga nka bona ke ba bona bana ba baka
o nyaka go bona bana ba gago ba ne ngwana wa gago wa mathomo ne mengwaga me kae ne ke 12 years wa bobedi a ka no wa me a ne 9 malome dumela re go thushe o fole o tlo kgone go bona bana ba gago o tlo te kgobatša ka go nyaka go gapeletša go bona bana ba le ge mma go bona a sa nyake bana ba le ke ba gago ba ka se tsoga ba fetogile go ba ba gago katana le mmele wa gago pele o fole bana ba le ba tlo notla go wena ba tseba papa go bona gore ke mang ge o fodile o tlo kgona bereka o tlo kgona go lwa o ntwa ya gore o bone bana ba gago go ne molao o dumelang gore papa go ngwana o ne le maikarabelo a go nyaka go bona bana ba gage ene go ne le molao o dumelang gore ge e le gore mosadi go ganetša ka bana wena o le papa go bana ba o nyaka go dula le bana ba o ba support o ba tšee bana ba o tlo o dule le bona se tla išege pa se tla išege lebakeng leo loka pele malome fola malome kry-a ditaelo malome e tswa ka gare ga malwetse a o leng ka gare ga ona and then o be fiti gore ge re ya go thoma taba ya gore bale o nyaka bana ba gago o kgone gore o ba kry-e ge malome a ka ya khotho a le so a fitla kua re mosadi o nganetša ka bana ba tlo mmitša mosadi o khotho o ile wa e leka malome molao wa dumela gore o dule le bana ba gago ga se monna nnoši o e leng gore ge re nyalane re ne ntlo go swanetše go tswa yena a na nnoši ka mogare ga lapa no ge e le gore mme ga a sware bana gabotse ebile goba ga a sware tate gabotse le yena go a kgonagala gore molao o montšhe ge e le gore ke tate ke tekemišeditše go support-a bana ba ka ke ba tsentšhe sekolo mo nna ke nyakang gona lefelong le e leng gore le tlabe le tšea thuto wa bana le iša godimonyana molao wa dumela gore ke tšee bana ba le ke ba direle ka mokgo ke nyakang ke bana ebile go bolokegile nto kgolo e ba e nyakang ke tshwaro e botse godimo ga bana ene a gone motho o ba mo ganetšang gore e le papa ye go bona ngwana gage e le gore malome wena le mogekolo wa gago be le fela le lwa ntwa a matsogo sa felerile e fo ba go tabananyana gannyane ka molomo mara ka go swarana ka matsogo a senka ra swarana ka matsogo pakong gone bjale mogekolo ga a sepela lena ke maiteko a mohutamang a le a dirileng mohlomong wa go nyako tseba gore a ka ba a sepeletše eng goba o boaneng ka ga e le dirileng malome mogekolo tša re o loma cousin ngwa yaka ka gana nna ka re a motlogele ka re motho nna re tse re tlo re o sepeletšeng flutintšha ka molapeng o gana ka taba ya gore ga o tse gore o sepeletšeng mola mohlomong ebileng ka be re goditše thušo gona fa o malome a o bone ke o ka re o dirile bošaedi gona moo le nna ke gona ke thomo go e bona gona ke ba gore ke itse ka re ya bošaedi fa ka re mohlomong se se le tlabileng ka be se rarologile re ka be re kwele gore a botse o sepeletšeng wa tsere go nyakagang mo morota moroka malome o nyaka go kry-a thušo ene malome o hloka go tšeiwa e go bona bana ba gage a ba bona amogele gomme ga a fetša a lafiwe malome re mo thuše bana ba gage ba bue ka gae ba fele ba gata nna se ke se gateletšeng ke re malome ga a fole pele malome ga a phethe pele a loke and then malome a kgone go bereke le bana ba gage ge mosadi a nyaka go tsamaya morota o ka se mothibi morota ga ke dumele gore mosadi a ka dula le monna ge monna a thoma a sa hlela ke malwetse a motšhabela a se lerato leo morota ene batho ba bantši ba swanetše go tseba morota gore lenyalo le lengwe le na le di-challenge nka go nyala ke le gabotse ka bua ka tla ka fetoga mogolofadi gore a re ke tlile o tšhabelo
taba ya tate e nyaka go lokišiwa ene ka pela ba ga botate ba swanetse go tswa ba ye ka kua ba ye go botšiša ngwetši gore go diragetšeng ka gore ge ngwane o motee wa tate ga a ka go bala ba tla ba reno rena re tseba bana ba ne le wena tate o tlo reng so ke kwešiša gore lapa la botate le ne le mathata ngwetši tše ntšhi ge di šala di sepela morotana ko ngwe di imela ke mathata malapa ga bo rena re le banna lapa le katane le lona go le berekaneng malome la mafelelo ka 2022 amen ka 2023 makoti a šetše a sepetše a tšea sepedi le gona ga re tseye gore ba berekile tšona go ba jwana ka re mešito la sanka wa tloga le bophele go kwagala ka mo jarateng ke tlo go thomela tšona fase re bone gore re ka bereka buang re tlo go thomela tšona fase re bone gore re ka bereka jwang sesi malome re tla mo thuša a ke botšiše malome o sa monyaka mosadi o duma gore re mmuše se sempotše mo lena ga le lebeletše mosadi ya malome le sa mo amogela goba go ya le ka mokgwa a swereng malome wa lena ka gona le bona o ka re go tlo ba boima gore le mo amogele gore nna ke tla reng rena go tlo ba boima gore re mo amogele mara ge malome a šetše ena a monyaka a ke bone gore boima ba gona re tlo ya kae le bona ka re mosadi o le gore le ga a sepela re tra thoma kore ka moraga gore re kwe gore o sepetše ra tšea founu re nyaka go tseba gore na bothata ke eng ka gore o dula a nnoši le bana ba gaga a dule le motho mongwe a roga o rile a re fetola a re roga e seng go bapala a re botša e le gore re kgone le tša rena ka re bo go šetse go na le dirumas tša gore o dira mabošaedi gona ka moola bogadi bja gaga jale malome o re ke a monyaka wena monyaka ge le mo lebeletše tshwaro ya gage godimo ga malome e be e le jwang e be e le tshwaro ye e seng right e be e le ye hlobaetšang e be e le ye e leng gore jalo ka ge le le batlogolo ge le bona malome a lena a phela ka mokgola be le sa kgone go kgotlelela tshwaro e be e le jwang sese tshwaro ya bona ka gore nna ke ile ka ba distance le bona ga nka senape ke kgona go itlhalosa ka ona mokgwa mara ye ke itsebang ge malome a šetše a mošile ka kua lapeng ke gore mosadi o ke lešai ke gore ke basadi bela ba gore a ba laolege a ba kgoneng ema pele ntho o wa e bolela mara ke kenya ko feletše ke go hwediša bošaedi bo ke ba mohuta mampela le yona e no hlapa e be a sa nyaka gore e ka raka ba girlfriend mola ile makoti šetše a be a dumetše gore yena e ka ba mosadi wa monno mongwe mo e le gore le mašaedi a be a bona le ke baagišana o be a gakantšha ke bophelo nke e tle ka mo go malome ganyana malome wena go lebeletše mme ka mokgwa ba geno ba bolelang ka gona wena o mmona e be e le mosadi ya mohutama nna nka se ba ganetše ka re ke sa phele le ena mara for nna be ke sa bone bothata mara bona ba šala ba rialo nka se ba phiriše mara wena nnete ke gore o sa morata ene o sa nyako dula le ena tene tše ba llang ka tšona o tla mme ya fase o a mokgalema ka ge phoso e sepela le motho and then le a lokiša alright ke nagana gore ya malome e ya kwagala re tla ya re bereke sese a re berekeng pele re alafeng malome a fole pele re tla re ya go bitša mma malome a tle a boe ka kua gae lena e tlo lebela boima mara malome o re ke a monyaka mara malome šua ba bua o mo tlogetše a mohlokomedi jale malome o re ke monyakantše a le bualo malome a robale o phela ka treatment o tlo apeela ke mang mme o speech malome o ne stress
o nyaka go bona bana ba gage o a palelwa lebakileng malome ka a šala a tla tsamaya mo o ka reng phošo ene le wena goba o bona o ka re mo gongwe phošo ene le bageno yena a raba ka selo nna ga bose nna le ena nna ke no makatša ka ke kwa ba mfounela a ro ga gago ka morago ka ke tlo ko tsone di tša gore ba rogile ka kwa go sister mara wena a senka wa mo founela mo la sepelang e be re bolela mojane gona re sa tlo gore sa bolela sa le ka mo founela la mafelelo le boletšeneng e ke kgale gape ka re sala tsena ka yona 2022 go bolela le ena ka founu nna e ntla ba morota eno ba e ya gore malome o a bajwa theetša mo gore ke reng morota mme o tlogetše malome a tseba seemo sa malome gore ke motho wa go phela ka treatment malome o ne le bothata ba stress sa gore o nyaka go bona bana ba gage ba gana o rialwa ke re malome bona a sanga ka ke ke ba gopela o bana ba gane ka bona sanga ka ke jwale from 2022 till now why go palaga gore bana ba boniwe le dula bogole bo bokae dula Tlenkao go tloga mo o dulang o ya Tlenkao le ka patela bokae ke 25 rand bona before ke re ba bolela ka nako ke sa fela ke ye ke ile ba bona ka nako e sa lo ba bona yona 2022 yeo ke fela ke ye ke ba tšea ke tla le bona ka mogae a ke tsebe a ke šomiše go naganela mo godimo ga tabaeng e ka gobane mohlomongwe malome o tlabile ke bolwetši bja gago gore mohlomong o feletše o šala taba tša gago morago kgaetšedi go ka ba go diregileng gabotse a ka ba a tlabile ke bolwetši goba go diregang ga botse ke tlabile ke bolwetši nta go mpila re se ka kgone otlhe ke sa ba šala morago e taba bolwetši mara o a tseba gore o a bajwa mosadi wa tseba ka morago ga re a sepele malome a hlakahlakana founu tša ga malome di kae o ile a re go hlakahlakana founu ya kae goba go diregang ka yona o itša tšhentšha founu malome ka gore mosadi o sepetse o sala gabotse go sene bolwetši go wena ke nyako tseba lebakileng se segolo sa gone moraka ka gae wa tsa mosadi o kgona gore le ge go le boima ka gae a kgotlelele more than 8 years ano ba kgotleletše a lebeletše gore go diragalang ka mo ga o ka ke re na ke tsebe ga go ne ntho re bakile a tlo sepela ga go ne ntho re itsabanetšego kore gabotse o sola gore maybe mo gongwe o lwelele ba baka mo gae ka gore ge e le wena ena a lwa le wena a le bona bona o thomile le bona kana o thomile le bona ka nako e ba mo founela ba nyako tseba gore o kae na ke nako e ba la thomile le bona ka nako e taba e marenya ka gore mo gongwe morota nke re bueng le mma malome man wa hlokega wa re sa bue le mma malome re tle re kwe taba ye gabotse ka botlalo gore e tswa kae go diragalaeng wa tseba mosadi morota ka seno ngala ka ga ya tsamaya a go kgonagala a gone mosadi wa a ka tlogela lelapa la gage a no sepele mogala ba gage ga a tsebe gore o sepeletšeng ba gabo ga ba tsebe gore o sepeletšeng a senka go a išwa molato gore re timeletswe a senke go a išwa molato sesi o re founile re rogilwe re rogana jwang re senke re ilwa re riana selo gabotse ge lešala le tla rogana sesipako beileng esipako be se gona araba gabotse bja šetše a na le nthwela ya gore re šetše re kwele taba tša gagwe ene rena ge re mo founela bo re sa mo tsene ka ditaba tša gagwe bo re nenyo ke tseba fela gore o reng a sepela a sa re botse ra šale rena re bona gore re tlhokomela bjang motlola mabošaedi ya ba rego o be a direla ka lapeng la mo go dula go malome go ene le batho ba ba mmonang go ene le batho ba ba mmonang lena a seke la bolela selo nna ke re bo re le kgole le ena bo re sa bone selo
le ka ba le bothata ge re ka mema mma malome ka mantaga lenanegong la rena ra re ge re thoma mora thoma le ena nna ke na bothata kore go no ba malome go be ba gabo malome go be le ba gabo mme mma malome le mma malome a tlemong ke re tle re ko e tswang le rotseng kgodu gore ga botse go diragalang malome wena o e bona jwa a ke re o nyaka mosadi ya gago a bua gae malome ene gore mosadi a bue gae go hlokagala gore re lokišeng mara fela bo motlogolo wa go ba re go tlo ba boima go bona taba e ya gore go be go ne le gore mma malome o sepela tsela tše di seng gabotse o be o e tseba yona a o e tsebe ene tlhompho go mma malome gona tshwaro e botse go mma malome gona ba ape a tla tswaria tše ka moka kore wena a go ne mo a go kgopišitšeng gona mara banna bole motho banna no rwala dipeke a speila banna sese lena wa ebe le nagana gore malome ya lena wa tla išega ee re na le nko bušeletše tabela malome ga a re reše malome ga a malome ga a re reše gore mesepelo wa mosadi ya go sebe gabotse a e tsebe wa e tsebe ka gore kgaitsedi ya gage leng bommaka ba ile ba mmotšiša gore bjale re botse monna makua ge seemo se le so ka re wa bona gore mosadi o dirang wa boela gore re dira jwang a re nna sister a ke sa boela mosadi o ntshegiša ka batho ke nako a sala gabotse ke nako a sala gabotse mantšu a wa tseba malome ba a bolelago ka gore ke gopola malome a boya re na le o mongwe ngwana mamogolo wa rena o na le company ya di-aluminium ye malome ne a bereka le yena malome be a re ga e tla gae bo mafelelo a kgwedi a na le go tla le yena mosadi o be a šetse a sepetše by then malome ke ane a utlile a reketse bana ba gage dilwana o rile a founela mosadi a re ke a batamela kae ya ba mosadi o ana ba re ke kae mo dithabene tše jang mo la go kopana le ena tseleng malefo re thuša ka maeke ka le kopane ngwana matlang ya ba mosadi o ke bošigwa ke sa gopola gore ne e le bošigo ba nako mang mo e le gore tabe ile ya tla ba o cousin ya rena o ka ro ke ena go tla re fa yona gore malome a ana mosadi a ke nyako le botša maka monna o tšo o zula ka mokgwa a ka kgonang ka gona gore a tla thabiše bana mosadi a gona ka gae re tšo kopana le mosadi strateng malome o file mosadi merwalo strateng ya bana bošigwa ke tse gore bo ile bošego bja bonako mang so malome a re a di tsebe a re reše mma malome o dula gole malome gone bele ke kwele ka re ba re o dula ga moratsela marikana mo le dinostan malome o ne difounu tša mma malome jwale go ba boima gore re kgwetse mma malome mose a ina molato morota ga re e beele mantaga nke re bue le mma malome a nyakiwe ka lebaka la gore re swanetše re tsebe gore go diragalang morota ka gore tate o tlo fetša speech a ile go ya go nyakana le ene mo a mo kry-ang o dula koo batlogolo ba ba go swara ga botse tate makua a bona bothata alright no a gone molato a ba re emele ka mola morota re tla ba thuša mantaga re tla bua le mma malome a kere sese thank you nkemele ka mola re tlo le thuša gone jwang alright re sa bulela balli ba bang a rialo Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go tlhoka boroko go tlhasišwa le a mangwe
ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la love train le ishmael morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la First Tlhatlolanang Center go etsa dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tlo tša baroka diraso dira gape dilela ga mafelelonyana la mafelelo tsebe ya gago e dula itsekileng dula o buleletse sekgole fm 98.7 iri tše masompedi nne sekgole fm 98.7 communicating your needs. Ingabe uthabile ngamahlelo omhatsho wesikhukhune FM? Ingabe unengongoyilo ngamahlelo esikhukhune community radio? Khuluma nathi. Ingabe ukholwa bona isikhukhune community radio ilandela imithetho nemigomo ebekiweko yomhatsho? Ungasazisa ngokutlola phasi incwadi ngaphambi bona undlula amalanga ali-16 ukusazisa. Alright, masomepedi senyana metsotso re le bantše mola go irikela ya bo lesomepedi moroka baeng ba rena šiba a ke le tamišeng ba gešo le kae go tlo bolela mang ke kgopela di-headset di tle ka mo malefa ke ba ga mang mama ke lena ba ga kgwete le hlaboše le ntši mama ya le batamele mone mma go rena mma go kgwethe ke mang o tswa kae gae ke Tutu Kgwete ke tswa Mamone le tswa ka mamone molato ke mma go rena ka lapeng a go riege tshwenya ke thokolosi ntwe re tle re ilemoge e thomile ka mama ka a bajwa bošego ga a robetše o rona le go tšhofa ke selo jwalo re selo se keng a ra tsebe gore ke re ana jwalo mogala jwa gago wena wa se bonna o re a se bone jwalo ntwe e re tshwenyago ka kudi ke yona thokolosi e ka re because